Padat na rade be amang. Di amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni pariban, bere ibebere, simatua ni boru nami, pangula ni huria, nang raja i hulahula nami Matondang, tulang nami Simamora, bona tulang Simamora, bona ni ari Simamora. Hulahula na marhahamaranggi Harianja, tulang rorobot Aritonang Simaremare, hulahula naposo Matondang. Laos lumobi ma di hamuna raja dongan sahuta nami, holan mauliate do na boi pasahaton nami angka amang raja nang soripada, i ma di na ro hamu di gokhon dohot joujou nami, hundul hita nuaeng di pogu ni alaman nami di antaran na bidang on, laho mangkatahon manang paboahon angka na solot di ateate nami, na pil di pusupusu nami, ia dung borhat natuatua nami, Ompu Josep boru Nabostang di tonga ni bagas. Alani i ma amang raja nang soripada, lumobi ma di hamu raja dongan sahuta nami, didok natuatua, asing dolok asing siaporna, asing luat asing padadatonna. Ia masa ma di hami nuaeng angka raja nami, boha do na masa di hutanta on? Marpanisi do raja i, manang langsung do hami marhuhuasi, molo didok jaman nuaeng sirambe manis. I ma jo na parjolo di hamuna raja dongan sahuta nami. Sidok boti hami raja nami. Mauliate ma di hamu suhut nami apala di partingkian na uli on. Dianggo apala di partingkian on songon on, nga tumingkos jala tumagon ma sirambe manis i, ai parlangkat ibu nuaeng sian desa na ualu ro do tu inganan on. Alani sirambe manis i ma hatahon amang sian jolo jabu, asa rap sude annon di na laho manuturi. Mauliate ma panuturion di hamuna raja dongan sahuta nami. Alani i ma marsangap ma Debata, taru dipasupasu ma hita angka jolma na tinompana. Marteras ma hami tutu raja ni huta di amanta raja inanta soripada. Ia dainang on andorang di ngoluna tubu tanggal 15 bulan 4 taon 1956, marhamulion tu damang na hinan, hira-hira 35 taon na salpu. Andorang di parngoluonna dohot damang na hinan, godang do pasupasu dipasahat Debata tu dainang on. Titir do maranak, titir marboru. I ma dua anak, dua boru. Alai raja nami, songon i ma ro partingkian, anggo anak siampudan i nunga parjolo. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Songon i ma roha dalan ni Debata partingkian di dainang on, ia di ari tanggal 18, tepat di ari Senen. Rabu, manang Senen? Rabu. Borhat ma dainang on maninggalhon hita, lumobi ma hami masuhut, lumobi ma pomparanna saluhutna. Gabe margoar ma ompung on Ompu Yosep boru. Marumur ma 69 taon. Hombar tusi ma angka amang raja inang soripada, raja dongan sahuta, angka tulang nami, ompung nami. Sian dos ni roha nami, hasuhuton marga Silaban. Molo pasae ari-arina dainang on, hatahon ma tu raja, ninna hami nangkin dos ni roha nami. Sarimatua ma ala sada nai, boru siampudan i ndang singkop dope. I ma jo angka na parjolo angka raja nami, na naeng huhatahon hami, huandarhon hami, hutarishon hami tu hamuna saluhutna na mangholongi hami, tu raja dongan sahuta nami, nang tu hamuna saluhutna Horong ni hulahula nami, angka tulang nami. Sidok boti ma hami, raja ni huta. Mauliate ma di hamu suhut nami, di robean pinggol tubu di na hornop tinangihon. Di naung marboaboa hamu sian jolo jabu, taringot tu parpinomparon ni ina na bostang di bagas nuaeng. Naung titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Di hamu antong adat laho pasidung ariari ni natuatua on, i ma adat sari matua. Pat ni gaja inna tu pat ni gora, anak ni raja ma tutu hamu pahompu ni na mora. Siboto adat antong siboto uhum, di angka partontu ni ulaon na naeng sipatupaon marhitehiteon na masa apala di partingkian on. Ianggo i holan i ma tutu nunga pas tahimuna i adat sari matua. Manggabei ma hami sian raja ni dongan sahuta. Mauliate ma. Mauliate ma di hamuna raja natuatua nami, natuatua nami na adong di STM Sepakat. Nunga lam margogo hami marhite pintor do i, urupi hamu do hami, dioloi hamu do pangidoan nami. Laos sataon hamu ma tu hulahulanta. Alani tasomba ma tu hulahulanta, ate raja ni huta. Laos songon i ma di raja i hulahula nami Matondang. Nang tangkas nangkining martaias hami angka tulang. Songon i ma haroa partingkian dope di borum on, dainang on. Dijalo ibana do nian pasupasu i ma titir maranak titir marboru, marpahompu di anak marpahompu di boru. Alai tangkas diboto ho tulang, sada nai ibeberemi ndang singkop dope. Alani di partuat na marsogot sari matua ma. Tulang. Songon i ma, tuturi hamu ma hami tulang. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami Silaban. Nunga tung tingki sipareon nami naung ditariashon hamu di tonga ni majana marsogot tutu laho pasidung ariari ni iboto nami na bostang di tonga ni bagas adat sari matua. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, gabe do iboto nami on, jala sada ma bere nami na so marhasohotan. I do tutu adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Sai anggiat ma dilehon Tuhanta hasirop hami ibana di pudi ni bangke ni ibana iboto nami na bostang di tonga ni bagas. Asa tung tarbalas ni rohanta laho mangalehon angka poda gabe haduan tu angka bere nami na tininggalhon iboto nami on. Jadi sian hami hulahulamuna marga Matondang, manolopi ma hami amangboru, marsogot patupaonta ma tutu adat sari matua, gabe ma jala horas. Mauliate ma. Mauliate ma ompung tulang na burju. Laos i ma hata sian hulahula naposo Matondang. Gabe tulang gabe. Laos songon i ma di raja i tulang nami Simamora. Songon hata nami tu dongan sahuta nang tu hulahula nami nangkin Matondang. Naung tangkas ditangi raja i, songon i ma nang hata nami tu raja i, tuturi hamu ma hami tulang nami Simamora. Jadi mauliate di amangboru nami Silaban. Nunga tangkas tutu diboaboamuna di bagasan tingki on, i ma iboto nami, titir do maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Alai adong dope sannai tutu hasohot di pe i ma ibebere nami. Mauliate ma di Amanta Debata, anggiat ma tutu di pudian ni iboto nami on. Mangkirap ma sian na dao, manjou sian na jonok, sirongkap ni tondina. Nangkin didok hamu sari matua. Gabe ma jala horas, panolopi ma disi amangboru. Gabe ma tulang. Laos songon i ma di raja i, bona tulang Simamora, bona ni ari Simamora. Songon i ma tulang, songon naung hutariashon i tu dongan sahuta, tu hulahula nang tu tulang. Songon i ma nang huhatahon hami. Tuturi hamu hami tulang. Mauliate ma di raja ni amangboru nami marga Silaban. Nunga be tangkas hupaihutihut hami i ma huasimuna raja ni amangboru. Jala tangkas do huboto hami i ma parhatuaon ni boru nami. Jala di paranakhonon pe dohot di parboruon tangkas do huboto hami raja ni amangboru. Jala di pangidoanmuna i, i ma mangulahon partuat ni partuaon ni boru nami raja ni amangboru, i ma ulaon sarimatua. Molo hami bona tulang Simamora, bona ni ari Simamora, sitolopi na uli sitolopi na denggan ma raja ni amangboru. Gabe ma, angkon horas. Mauliate ma di raja i bona tulang bona ni ari. Laos songon i ma di raja i tulang rorobot, Aritonang Simaremare. Ai boha nang sahat tulang i? Ndang dope tong dope mansai i tong horas. Gabe ma jala horas. Hulahula na marhahamaranggi Harianja. Tong dope haroa di dalan, gabe ma horas. Anggo hulahula na poso nangkining, nga sada ke tulang ate. Sada soara nasida. Jadi songon i ma di angka hela nami, amangboru nami sude boru. Sada hata do di angka amangboru. Malulubi ma hami raja nami. Laos songon i ma pariban nami na mangalap boru Matondang ate. Gabe ma horas. Jadi ala nunga marliat be angka raja ni huta, songon pangidoanmuna i, tapasahat ma tu hulahulanta panuturion i ma ulaon sarimatua i. Tu dia ma muse udutna raja ni huta? Tauduti ma di angka rencana na naeng siulahononta di ari marsogot. Songon i ma raja ni nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Amang raja, inang soripada, hami sian bona suhut marsogot jam 10 tepat. Pamasukonta ma dainang on tu jabu na so pinungka ni tanganna. Disi ma raja ni dongan sahuta. Jala hujou hami ma annon Raja Matondang patupahon adat molo didok parmompoon. Laos songon i ma annon tulang nami Simamora, molo manggabe be annon raja i, las ma roha nami disi. Alai andorang so taulahon adat mompo manang pamasuk tu jabu na so pinungka ni tanganna, tetap do asa margogo hita. Jumolo ma dipungka pangula ni huria na sian Gereja Katolik Santo Yosep Penginjil. Raja nami, raja ni huta, nung singkop mompo i, tontu mangulon ma hamuna saluhutna na mangholongi hami. Nung mangulon i, hupangke hami ma tingki. Tingki. Molo adong pe acara keluarga, manang na adong pe annon tua ni ulaon, i ma ra hupangke hami annon tingki, raja ni huta. Nung singkop i, urutanta ma ulaonta, i ma ulaon sarimatua i. Amang raja, inang soripada, molo pe di tonga ni bagas, naung maralaman ma dainang on. Ala mamereng di angka partingkian dohot situasi, i ma somba nami. Nung singkop manjaha jujur ngolu hami, manang riwayat hidup singkat, manang riwayat hidup ni dainang on, ba ro ma muse panjouon nami, parjolo ma annon, songon i ma annon marjajar angka acara, parjolo ma annon hulahula nami Matondang, marudut ma tulang nami Simamora, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, hulahula na poso. Jelas ma annon di tertib acara, songon i ma annon tordingna marudut. Alai raja ni huta, molo nga dapot jam 1, singkop ma hita marsipanganon. Raja nami, raja ni huta, iabuan ni dainang on, molo songon i pe angka raja nami, lumobi ma di hulahula nami, tulang nami. Molo na marmiak-miak pe, dalan nami ma i nang dalanta martangiang tu Tuhanta Debata, asa miak panggabean parhorasan jaloon nami, jaloonta di pudian ni dainang si sarimatua on. Angka raja ni huta, hurajumi hami do hita di kota Medan on. Godang do angka kesibukunta be. Anggo sasintongna nian di hita angka na marhaha sahuta, sai matua dongan sahuta do na paturehon manang mangulahon angka na ringkot di ulaon sisongon on. Ale raja nami, molo pe pasahat hami tu parkatering, ndang na mangorui sangapmu. Alai huetong hami do hamu do na mangulahon i, udut tusi ma di na manglayani tondongta annon di na laho marsipanganon jam 1 i. Raja nami, inang soripada, raja ni huta, natuatua nami, gomos pangidoan nami, ndang margogo hami. Molo so dituturi manang didongani hamu hami laho mangladeni angka tondongta i. Raja nami, raja ni dongan sahuta, nung singkop i di na marsipanganon i dohot acara i saluhutna, nung singkop angka horong ni hulahula saluhutna, diuduti ma nung singkop marsipanganon, molo so adong dope na so singkop. Huparkirahon hami, ala songon i do, sada do tulang Simamora, nang pe dua horongna, boi do tong sahali masuk i dirajumi hami. Alai nasida ma annon mangaturhon i. Jadi hurajumi hami jam 2.30 manang jam 3, nga hira-hira sae acara i. Ala memang hulahula na marhahamaranggi pe dao do. Kemungkinan di dalan nasida olo ndang sahat, ala ni daona. Hombar tusi ma di pangula ni huria, parjolo paboaon nami jam 10 dibuka pangula ni huria, tangiang simpul mangan jam 1 manang 1.30, jam 3 manang 3.30 paling lambat pasahaton ma tu pangula ni huria. Asa dibaen acara huria. Ia damang on suantononta tu dainang on, suantononta tu Pasar Dua Tembung, Pasar Dua Tembung. Kampung Tapanuli goarna, Pasar Dua do i. Pasar Dua Tembung do tong goarna i, Kampung Tapanuli. Jala angka raja nami, tarsingot tu parbandaan i, dirajumi hami do, ala jonok do, ba siboan kendaraanna be ma hita ate. Alai anggo dainang on adong ma na annon ambulans. Songon i ma di hamuna amanta raja na soripada, alai lumobi ma di tulang, di raja hulahula nami Matondang. Sangap do di hamu di hami raja nami. Molo pe marsomba hami, molo di haroromuna i pe singkop hupatupa hami ruhut uhum adat tu raja i, ndang mangkurangi raja i. Ala mangkilala do hami di angka partingkian, jala pos do roha nami angka raja nami, hamu pe mangkilala do nang di hami di angka partingkianmuna marga Silaban. Laos songon i ma di tulang nami Simamora. Ndang mangorui sangap ni raja i, molo di haroromu pe pasahat hami angka ruhut paradaton pargellengmuna tu hami marga Silaban. Las do roha nami angka ompung, marsomba hami di haroromuna i ma pasahat hami. Jala tarsingot di ulos, anggo di hulahula nami Matondang dohot tulang nami Simamora, ndang na pola mambatasi hami angka tulang ompung na burju. Diboto hamu do angka hami pargellengmuna, bilangbilang nami, lumobi ma pinompar ni dainang on. Alai marsomba ma hami anggo bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, hulahula naposo. Molo songon i pe partingkianna angka ompung tulang na burju, molo tolu bulung pe, ndang na mangkurangi sangapmuna i angka ompung tulang na burju. I ma na boi pangidoan nami tu hamu di partingkian on, sarimatua ni dainang on. Jala nung singkop saluhutna i, angka raja nami, paampuhon ma annon hulahula nami, tulang nami, dos ma rohamuna, andorang so sahat tu pangula ni huria. Angka raja nami, molo songon i pe na boi hutariashon hami di sari matua ni dainang on, jala langsung ma huhatahon hami asa sari manuturi hamu annon, tarsingot di parjambaran na marmeamea ate. Jadi songon i do angka raja nami, molo so hurang singkop pe annon tu hamuna saluhutna horong ni hulahula nami, tulang nami, nang raja dongan sahuta, alai molo na masa di hami, molo na marmiakmiak, dipatupa boan ni sada natuatua, sari matua, konsepon nami do angka jambar. Jala gabe do hami mangulahon i angka raja nami. Parjolo di hami na mardongan tubu, denggan ma annon jambar i di hita, ala sahasuhuton do hita angka pungu ate, bapa uda, i ma annon jambarna. Di hulahula nami Matondang, osang ma tu raja i, tulang nami Purba na marngingi ma.